Dile adiós a los ronquidos y la apnea de sueño con este remedio natural. La roncopatía o ronquido es aquel sonido desagradable que se produce como consecuencia de una obstrucción de las vías respiratorias. Una de las cosas que más preocupa es que cerca del 75% de las personas que tienen este problema también sufren apnea obstructiva de sueño, una condición peligrosa que se caracteriza por intervalos cortos de ausencia de respiración en el período de descanso. La obstrucción puede derivarse de un problema físico, pero también de patologías infecciosas o reacciones alérgicas. El problema es que además de interrumpir el sueño de otros, ese sonido fuerte puede alterar el descanso propio y conducir al insomnio. Todos en algún momento podemos padecer esta condición, pero hay algunas personas que lo presentan de forma recurrente. Por fortuna, existen algunos métodos y consejos para evitarlos y lograr una mejor calidad de sueño. Descúbrelos. ¿Por qué se producen los ronquidos? Los ronquidos aparecen cuando la lengua, la garganta superior, el paladar y la úvula vibran contra las amígdalas y los ganglios. Esa vibración se produce cuando el flujo de aire se acelera al entrar en los pulmones para dejarlos bien alimentados. El sobrepeso, las afecciones respiratorias y la posición del cuerpo al dormir son factores que se han relacionado con la mayor tendencia a tener este trastorno. Del mismo modo, el consumo de alcohol, tabaco y somníferos puede relajar los músculos de la faringe y agravar los ronquidos. En casos más reducidos puede que se dé por una malformación conocida como poliposis nasal, caracterizada por una desviación del tabique nasal. ¿Cómo afectan los ronquidos la salud? A pesar de que son bastante molestos y pueden producirse por una afección pulmonar, los ronquidos no suelen ser un problema directo para la salud. Su intensidad puede variar, pero algunas veces se da tan fuerte que impide la correcta conciliación del sueño. De hecho, está comprobado que la calidad de vida de las parejas disminuye por su culpa. En el caso del síndrome de apnea obstructiva del sueño, SAOS, se produce una interrupción de la respiración de hasta 10 segundos. Según los estudios realizados al respecto, entre un 15 y un 20 de los accidentes de automóvil podrían estar relacionados con el cansancio y la sensación de fatiga. ¿Cómo dejar de roncar con un remedio natural? El exceso de producción de moco y la inflamación de los tejidos nasales son causas potenciales de los ronquidos. Los descongestionantes convencionales suelen ayudar a controlarlo, pero también se pueden tener en cuenta opciones naturales. En este caso proponemos un jugo natural cargado de antioxidantes y nutrientes que limpian los senos nasales y las vías respiratorias. Es muy fácil de preparar y, adicionalmente, te servirá para lograr una mejor calidad de sueño. Remedio natural para combatir los ronquidos y la apnea de sueño. Ingredientes como el limón, el jengibre y la zanahoria están llenos con nutrientes esenciales que despejan los pulmones y la nariz. Su consumo regular reduce la frecuencia de los ronquidos y aumenta la respuesta inmunológica para combatir los virus y bacterias. Ingredientes.
1/4 de limón fresco, 1 pieza de jengibre, 2 manzanas, 2 zanahorias, 1 vaso de agua, 200 ml. Preparación. Lava y desinfecta todos los ingredientes antes de llevar a cabo la preparación. A continuación, trocéalos y ponlos en el vaso de la licuadora. Añade un vaso de agua y procesa todo por unos instantes. Cuando obtengas una bebida homogénea y sin grumos, sírvela. Modo de consumo. Consume un vaso de la bebida 2 horas antes de acostarte. Si el sabor es demasiado fuerte, puedes endulzar con una cucharada de miel. ¿Cuáles son las propiedades de este remedio? Por los alimentos que se utilizan, este jugo natural es una bebida con efectos antibióticos, antiinflamatorios y analgésicos que resultan beneficiosos para aliviar la congestión nasal y la irritación de la garganta. Los niveles de acidez del limón ayudan a romper el moco y promueven la eliminación de las toxinas que se acumulan en los pulmones. También contiene vitamina A, un nutriente que es compatible con las membranas mucosas de la nariz y la boca. Estos efectos se potencian con su alto nivel de vitamina C, 2 antioxidantes relacionados con la prevención de las infecciones respiratorias y el cáncer. ¿Sigues sufriendo por los ronquidos? Empieza a consumir este remedio natural y mejora tus hábitos de vida para evitarlos.